Malawi Today. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa wanyamuka mdziko muno kupita mdziko la Mangalande pa ulendo omwe siwaboma. Dr. Ansa anyamuka kudzera pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Akuluakulu mu ofesi yawo ndi akuluakulu ena aboma ndi amene anawaperekeza pa ulendowu komwe akakhaleko sabata ziwiri. Pomwe anthu mazana pa dziko lonse akuchita chikondwerero cha Krismasi komanso chaka chatsopano m'makomo mwawo komanso malo asangalalo, anthu omwe anachoka kwawo pa zifukwa zosiyanasiyana ndipo amakhala pa msasa wa Dzaleka kuno ku Malawi akukondwerera nyengoyi kutali ndi kumayiko awo komanso abale awo. Komabe izi sizikuchotsa chikondwerero cha nyengoyi mwa iwo. Mtolankhani wathu Chinsinsi Moyo akutitengera ku msasa wa Dzaleka komwe chikhulupiriro, chikhalidwe komanso chiyembekezo ndi chomwe chikubweretsabe anthuwa pamodzi. Izi ndi nyimbo zomwe ambiri mwa ife tikuzidziwa komanso timayimba m'makomo mwathu komanso makachisi mnyengo ino ya chikondwerero cha Krismasi. Chikondwerero komanso mapemphero ndi zomwe zimachitika kwambiri mnyengo ino. Komatu kuno sikumodzi kapena dera lina la tauni la dziko linatu ayi. Pano ndi pa msasa wa Dzaleka pomwe pali anthu oposa 61,000 omwe anachoka m'mayiko awo kamba kazifukwa zosiyanasiyana. Nyengo ya Krismasi ndi chikondwerero komanso chikumbutso kwa iwo pa zovuta zomwe akudutsamo. Christmas imakhala tsiku labwinobwino kudzaleka kuno chifukwa ana aliyense amafuna kusangalala, amafuna kuti azipanga zina ndi zina kuti mwana zikala free. Mnyengo ino manja amasonkhana m'mipingo kugawana zakudya pomwe ana amaonetsa luso lomwe ali nalo, pomwe makolo akuchita mapemphero kupempha moyo wa mtendere komanso tsogolo labwino. Mbusa Morris Banda wa mpingo wa Adonai Ministries pa msasawu watiuza kuti mapemphero a nyengoyi amakhala opereka chiyembekezo kwa anthu. Pamwamba poti kuli mavuto ena amene anthu akuchokera, komabe timayesetsa kuti tiwathandizire powerenga mawu a Mulungu ndi kuti akhoza kuyiwala komanso ndi kukhala ndi chiyembekezo cha mu Bible monga mmene Bible limanenera. Pamwamba poti ali ndi mavuto ochuluka amene amakumana nawo kumene anachokera. Achinyamata pa msasawu ati amakondwerera Krismasi chifukwa imawakumbutsa kuti moyo wawo udzakhala osintha msogolomo. Iwo ati mosiyana ndi momwe zilili m'mayiko mwawo, nyengo ya Krismasi kuno ku Malawi imachitika mwabata. Ana ena okhala pa msasawu ichi ndi chikondwerero chokhacho chomwe akuchidziwa. Adonatiyeni Fundi ndi akubungwe la Art for Hope lomwe lili pa msasa wa Dzaleka, ndipo bungweli linabweretsa pamodzi ana pa tsiku la Krismasi kuwapatsa chakudya, zovala komanso zoseweretsa. Afundi ati ndi njira yoonetsetsa kuti anawa azidya zakudya zapamwamba pa tsiku la chikondwerero. Kuno anthu kuti apeze chakudya masiku yawo amavutika kuti apeze adye kamodzi basi. Ndika makala pa Christmas amavutika kwambiri ngati makolo kuti apange provide katundu kwa ana kapena chakudya. Koma ifewe ngati bungwe ya Art for Hope ndiye timathandiza anthu kuti apeze mwayi. Anthu avutika kwambiri mwina apeze malo imene anawo atakupeza chakudya. Ngati munaona panopa tikupika mpunga, nyama ndi zina. Mabungwe opereka thandizo pa msasawu nawo ati nyengo ngati ya Krismasi imathandiza kupukuta misonzi pa anthuwa pomwe akukhala pa msasawu. Ndipo ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha nyengoyi, bungwe la UNHCR lamanga nyumba 82 zokhala anthu apa msasawu zomwe zithandize ena mwa iwo kukhala malo abwino tsopano. Ajan Zabibu azaka 32 akhala pa msasawu kwa miyezi 7 yokha. Iwo ndi amodzi mwa anthu omwe alandira nyumba zatsopanozi, ndipo ati akhala otetezedwa tsopano komanso kuti nyumbayi ndi mphatso yayikulu kwa iwo ya nyengo ya Krismasi.
pomwe dziko la Malawi likuchita chikondwerero cha nyengo ya Krismasi ndi chaka chatsopano, anthu okhala pa msasa wa Dzaleka ati kuchitira zinthu pamodzi komanso kukhala ndi mtima ololerana ndi zofunikira kwambiri pa msasawo, kusiyana ndi mphatso zomwe angapeze kuchoka m'mayiko awo, komanso kusiya manja ndi ena okondedwa. Anthu omwe ali pa msasa uno wa Dzaleka akutikumbutsa kuti nyengo ya Krismasi ndi chaka chatsopano sikuti imakondwereredwa kutengera malo omwe tili, koma chiyembekezo cha moyo wabwino chomwe tili nacho, ndipo pa msasawu chiyembekezo chotere chilipo mpaka pano. Chinsisi Moyo, MBC Dowa. Phungu wa dera la Mzuzu City East William Mukaweche wapempha mafumu a mtauni kuti amvetsetse ndi kutsata mfundo zoyendetsera maboma ang'onoang'ono ndi cholinga choti azitha kutsogolera pa zitukuko za kudera kwawo. Pempholi lomwe alipereka pa mkumano wa tsiku limodzi wa mafumu a matauni ladza pomwe makonsolo a mdziko muno akuyembekezera kuyamba kukwaniritsa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kudzera mthumba la CDF. Temba Mwale andi zambiri mu ripotili. Ndalama za Constituency Development Fund CDF zomwe zakwezedwa kumene kuchokera pa 220 million kwacha kufika pa 5 billion kwacha zabweretsa mwayi oti dziko lino likhoza kutukuka kwambiri makamaka pa ntchito ya zomangamanga. Kuti izi zitheke, chidziwiso komanso kuthekera pakati pa anthu otenga nawo gawo pa chitukuko ndi zofunikira kwambiri. Ichi ndi chifukwa chake phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la Mzuzu City South East William Kaweche ndi makhansala ake anakonza maphunziro a tsiku limodzi a mafumu a mu mzinda wa Mzuzu ndi cholinga chozamitsa nzeru ndi kuthekera kwawo kwa momwe ntchito za chitukuko cha maboma ang'onoang'ono zimayendera. Poyankhula pa maphunzirowa, phunguyu anati mafumu a mizinda ndi m'matauni amatenga gawo lalikulu loyang'anira ntchito za chitukuko. Mukuziwa kuti ndalama ya CDF 5 billion imene upita m'madera mwathu. Umomo muli ma block leaders. Komano ma block leaders imu muliso ma development chair, muliso disaster chair, ndi ma odd chairs. Izizi ndi zinthu zonena zoti ineyo ndithakhala kulilongwe ndithakhala kuno. Koma ngati mgwirizano ndi anthu wapalibe sindingaziwe mavuto ena aliwonse amene ali kudera kwanga. Ndipo mawu ake kansala wa dera la Msongwe a Francis Chirambo anayamikira maphunzirowa ponena kuti akugwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Ife ngati atsogoleri kansala ndi MP tili nazo sandamira za dziko lino za chitukuko monga masomphenya athu a Malawi 2063 komanso strategic development goals yathu ija zonsezo zikulunjika ponena kuti titukule dziko lino kuti Malawi akhale wozimira pa yekha ndi wochita bwino pa chuma. Mmodzi mwa anthu omwe anatenga nawo gawo pa maphunzirowa a Gideon Kaira anati ndi okondwa ndi maphunzirowa ndipo athandiza kupititsa patsogolo utsogoleri komanso kagwiridwe kawo ka ntchito m'madera mwawo komanso mu mzinda wa Mzuzu. Temba Mwale, MBC Mzuzu. Atsogoleri a mipingo ena komanso oyankhulapo pa zochitika mdziko muno adandaula ndi kuchuluka kwa manja omwe akutha pakati pa Chinyamata ngakhalenso akuluakulu a chipembedzo cha Chisilamu komanso cha Chikhristu mwa ena. Mwachitsanzo, mabwalo a milandu zaka zinayi zapitazo akhala kulandira kalata zothetsa maukwati 90 pa 100 aliwonse kuchokera kwa anthu a Chinyamata a zaka 20 kufika 35. Nayu Austin Fukula ndi ripoti. Ena amati kukhala mbanja ndi chinthu chonyaditsa ndipo kupeza mamuna kapena mkazi wokukonda ndi chinthu chopambana. Koma makono anthu akumati maukwati anali kale. Monga abusa CCP kumvama mu mzinda wa Lilongwe atiuzira. Iwo akuti kutha kwa maukwati pakati pa Chinyamata ngakhalenso akuluakulu ndi futo lalikulu ndipo anthu akumathamangira mabwalo a milandu kuthetsa maukwati akangosemphana pang'ono kuiwala malonjezo aja amapanga paguwa kuti imfa idzawalekanitse awiriwo. Chinthu chimene simukuchidziwa kufunika kwake simumachipatsa ulemu, simungachiteteze, simukhala nacho chidwi. Kufikirana mipingo titayankhula kwambiri kufunika kwa ukwati pa moyo wake wa munthu.
kuti tsopano anthu ayambe kuchita value ukwati monga chinthu chofunika kwambiri, chifukwa choona ndichi Mulungu chimene akuyambirira kupanga ndi kukhazikitsa ukwati. Pothirira ndemanga nawo abusa mpingo wa Seventh Day Adventist kukawale mu mzinda wa Lilongwe a Ernest Konje ati akuona kuti masamba anchezo kusakhulupirika m'banja achibale omwe amakhala m'mawanja kumasukirana pa nkhani zachuma ndi zina mwa zifukwa zomwe zikukolezera kuti mabanja asitha mosavuta. Mwachitsanzo iwo ati kale maukwati 10 omwe ankakwatitsa asanu ndi atatu amalimba, koma lero ngakhale asanu safika. Zoonera za makonozi ngasiba anopo kanema amakhala m'manja ali mfoni kale tife kanema ati timachitopita kuitoyendera kuti ukampeze kanema kuonera ndio so morning ngati zimene zakuonera anthu lero, koma lero zinthu zimene akuonera ana athu achinyamata akamakula zimene zikuwapanga kuti ino akhoza kumafika kuti banja lije kumaliseretsa kumuona ngati kusiyana sivuto. So anthu akafika pamenepo ndio kuti pavuta. Chifukwa zimakhala ngati ino akutenga akumakatiti banja chimakhala show off ngati kuti ndi drama ngakwatire anthu anthandize anthu andione. Yemwe amayankhulapo pa nkhani zochitika mdziko komanso ndi phungu okhudza nkhani za m'mawanja Akaswero Mkanda akuona kuti m'badwo wa makono omwe ukupeza mauthenga osavuta ukumatanganidwa ndi kukonzekera tsiku la ukwati, koma kukonzekera moyo wa m'banja kukukhala kovuta. Izi ndi zina zikuchititsa kuti maukwati adzingotha mwachisawawa. Atsikana ali kuma TikTok, ali kuma Facebook, ali kuma WhatsApp, ali kuma Instagram. Apa saliso ndi azimaya. So azimaya ndi amene akudziwa zisisi za banja. Awawa akungodziwa kunena kuti akumakhala banja tikulifuna. So choyamba njoti sitikudziwa zinthu zina zimene tinayenera kuzidziwa. Komanso cha number 2 maziko athu ngofoka. Azathu kale amayika maziko awo abanja pa munthu uyu ndangoda, pamene maziko athu amasiku anabanja ali pa zinthu. Atsogolera mipingo akuti nkofunika kuti mipingo yosiyanasiyana ya Chikhristu komanso ya chipembedzo cha Chisilamu achilimike ndi kupereka uphungu okhudza mabanja ngati njira imodzi yoti maukwati asamathe mwachisawawa. Austin Fukula, MBC, Lilongwe. Mukonera nkhani izi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tunenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansa wanyamuka mdziko muno kupita mdziko la Mangalande. Atsogoleri a mipingo ena komanso oyankhula pa zinthu zochitika mdziko muno adandaula ndi kuchuluka kwa manja omwe akutha pakati pa achinyamata. Ndipo mnkhani zachisoni akatswiri oyimba asanu afa pa ngozi ya galimoto yomwe yachitika pa msewu wa M1 pakati pa Senzani ndi Chitale m'boma la Ntchewu. Ngati mbali imodzi yokondwerera nyengo ya Krismasi, mwana wa mtsogoleri wa dziko lino Tadikila Mafudza Muthalika anapita ku ndende ya Maula komwe anakachita phwando lokondwerera Krismasi. Pa ulendowu Tadikila anaperekezedwa ndi wachiwiri kwa nduna ya za chitetezo cha mdziko Norman Chisale. Tindi zambiri mu ripoti ili. Tadikila Mafudza Muthalika wati nthawi imene adakhalako ku Maula idamtsegula maso atipoti adazindikira zinthu zambiri pa nthawiyi. Iye walangiza anthu onse omwe ali mndende mdziko muno kuti agwiritse ntchito bwino nthawiyi pozindikira za chikondi chomwe Mulungu ali nacho pa wina aliyense. Iye wapemphanso atsogoleri kuti aunike komanso kuonjezera njira zothandizira anthu omwe ali ku ndende kuti azitha kuphunzira ntchito zosiyanasiyana kuti akadzakhala ndi mwayi wotuluka azitha kukapeza poyambira. Nditabwera kunoko ndinaona kuti kuli maluso ambirimbiri ndipo nakhala kunaona kuti mabeuda kuli beneficiary kuli maplamba kuli maluso ambirimbiri osiyana-siyana omwe munthu akakhala ali nkati munthu amakhala kuti maluso akungokhala. Ndimapempha kuti kutakhala ndimapempha nduna a Homeland omwe analipompa kuti kutakhala kuti kotheka kamatambirana koma kuti ataganizirako kuita kumanini ku college ndipo wachiwiri kwa nduna ya zachitetezo cha mdziko Norman Chisale anali nawo pamwambowu ndipo anatsindika zakufunika kosaweruza onse omwe ali ku ndende atipoti wina aliyense atha kupezeka ku ndende
nthawi yosayembekezereka. Iye walengezanso kuti mtsogoleri wa dziko lino wapereka ng'ombe zisanu komanso ndalama yokwana 5 miliyoni kwacha kwa ogwira ntchito pa ndende ya Maula kuti nawonso asangalale nyengo ya Khisimitsi. Kumbali yake mkulu woyang'anira ndende zonse za mdziko lino a Grace Wandika Phiri ayamikira Tadikira Mafudza Mutharika komanso a Norman Chisale kuphatikizapo mtsogoleri wa dziko lino kamba ka thandizo lomwe alandira. Pamwambowu panali oyimba Bwede komanso DJ Moda omwe anasangalatsa anthu atamaliza kudya. Paul Mlowoka, MBC Lilongwe. Unduna wa zaumoyo walangiza makhonsolo kuti ayike ndondomeko za mphamvu zothandiza kulondoloza momwe galimoto za boma komanso mafuta zikugwirira ntchito pofuna kulimbikitsa kusamala katundu wa boma. Mlembi wamkulu mu unduna wa undunawu Dr. Dan Namalika ali naizi kumangochi pamene kampani yokonza galimoto zonongeka ya K Motors imapereka galimoto zonyamula odwala zinayi za chipatala cha Mbomali zomwe kampani yakonza. Tindiza mbiri mu ripoti la Owen Mavula. Mlembi wamkulu mu unduna wa zaumoyo Dr. Dan Namalika wati ndondomeko zolondoloza momwe mafuta galimoto akugwirira ntchito m'makhonsolo ikugwirizana ndi ndondomeko za boma zofuna kuonetsetsa kuti katundu wa boma akugwiritsidwa ntchito mokomera Amalawi. Iwo ati dongosolo lili mkati loti makhonsolo ayambe kufotokoza za ndondomeko zomwe akugwiritsa ntchito polondoloza momwe galimotozi zikugwirira ntchito mogwirizana ndi mfundo ya boma yofuna kuthetsa mchitidwe owononga katundu wa boma. Pamenepa Dr. Namalika ayamikira kampani ya K Motors pothandiza boma kuchepetsa vuto la mayendedwe pa chipatalachi. Tikufotokoza kwa ma district athu onse komanso ku ministry kuti tikhale ndi ndondomeko zosamalira magalimoto athu. Choyambirira ndicho kuti ku Malawi kuno tili ndi chizolowezi nthawi zambiri chogula zinthu zatsopano koma sitimayikapo gawo lopanga maintenance. Fleet management policy kapena ndondomeko zimene zingapangidwe zina mwa izo zifotokozere kuti kodi ambulance kapena magalimoto ntchito yake ndi chani imene ila kupanga. 2 kodi pa ntchito zimenezo tikhoza kuzilondoloza bwanji, timati tracking system. Ngati tikugwiritsa ntchito mafuta tikhoza kulondoleza bwanji, nanga maintenance yathu ya magalimotoyo izikhala pakapita mtunda wa utali bwanji imene galimotoyo ikuyendera. Mawu ake mkulu ona za malonda ku kampani ya K Motors Aluse Jia ati kampani yawo inaganiza zokonza galimotozi ngati njira imodzi yobwenzera kwa anthu zomwe kampani imapindula kwa anthuwa. Iwo apemphanso khonsolo ya boma la Mangochi kuti idzikonzetsa galimotozi nthawi ndi nthawi kuti zigwire ntchito kwa nthawi yayitali. Ifeyo mawu athu ndionena kuti magalimotowa awasamalire. Ntchito ya maambulance ndi kunyamula odwala osati kugwirisira ntchito ndi zina ayi. Muzaona kuti nthawi zina mukamayenda m'misewu mumapeza kuti mwina anthu akunyamula matola mu ambulance pamene nthawi imene mulibe modwala. Pakutero magalimoto achi amapezeka kuti sakusamalika komanso oyendesawo akuyenera kuti azitha kudziwa kuti kodi magalimotowa lero azafika liti kuti tiatumize kuti akapangidwe service. Ntchito yokonza galimoto za chipatalachi yomwe yatenga ndalama zoposa 75 million kwacha inali yowongola galimotozi, kuthira utoto watsopano komanso kuyika matayala atsopano mwa zina, ndipo yagwirika kwa mwezi umodzi. Akatswiri oyimba asanu afa pa ngozi yomwe yachitika pa msewu wa M1 pakati pa Senzani ndi Chitale mboma la Nchewu. Mneneri wa polisi mbomali a Jacob Kembo watsimikiza izi ponena kuti onse omwe anali mgalimotoli afa. Galimotoli linali la mtundu wa Nissan Tilda BW 2001 yomwe imachokera mbali ya Zalewa kulowera kwa Chingeni. Iwo ati galimotoyo itafika pa Chitale inaumbana ndi galimoto ya Toyota Hilux IT 7102 yomwe imayendetsedwa ndi Ezekiel Mtabiri azaka 42 omwe ndi nzika ya ku Zimbabwe, ndipo omwe anali mgalimotoyo sanavulale.
Akhembo ati kutsatira ngozi onse omwe anali mgalimoto ya Nissan Tilda anavulala ndipo atathamangira nawo ku chipatala cha Balaka pamene zinadziwika kuti anayi amwalira atangofika nawo pa chipatalachi ndipo kenaka wachisanu anamwaliranso. Ndipo patakali pano apolisi mbomali akupempha ogwiritsa ntchito msewu wa M1 kuti aziyenda mosamala potengera kuti mvula yakhale kugwa mowirikiza mbomali ndipo malo ena msewu ukuterera. Malingana ndi Akhembo omwe afa pa ngozi mayina awo ndi McFarlane Banda wa ku Chilobwe mu mzinda wa Blantyre komanso Raphael wa ku Chileka ku Blantyre, ndipo amuna awiri ndi mkazi mmodzi sanadziwike mayina awo. Patakali pano bungwe la Musician Union of Malawi MAM lati imfa ya anthu asanu omwe ndi mamembala a gulu la oyimba la Eli Njuchi yadzitsa tsemwe kwa oyimba komanso ndipo yakhudza mayimbidwe mdziko muno. Mtsogoleri wa bungweli Vita Chilwa wati asanuwa omwe afa pa ngozi ya galimoto akhala kuthandiza oyimba osiyanasiyana ndipo luso lawo ndi lovuta kulibwezeretsa. Ndipo patakali pano Eli Njuchi wati phwando la mayimbidwe lotchedwa Hive Experience lomwe limayenera kuchitika mawa loweruka ayamba aliyimitsa kaye potsatira imfa yakatswiriwa. Ndi nkhani imeneyinso tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane tintonenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah wanyamuka mdziko muno kupita mdziko la Mangalande. Atsogoleri a mipingo ena komanso anthu oyankhula pa zochitika mdziko muno adandaula ndi kuchuluka kwa kutha kwa manja makamaka pakati pa Chinyamata. Ndipo akatswiri oyimba asanu afa pa ngozi ya galimoto yomwe yachitika pa msewu wa M1 m'boma la Balaka.